Ñe'ẽtemiandu, imágenes sensoriales. Jahechamíta, ñe'ẽtemiandu ha'e opa mba'e ikatúva ñañandu ñande rete rupive, haihára oipurúva jehaipyrépe omombe'u hag̃ua hemiandu ha hemimo'ã. Jahechamíta mávapa. Temiandu ñahetũva, imagen olfativa, ha'e pe temiandu ñañandúva ñane tĩ rupive, es la sensación que percibimos por la nariz. Techapyrã, yvoty hyakuã porã, la flor tiene lindo. Temiandu ñahetũva, imagen olfativa, ha'e pe temiandu ñañandúva ñane tĩ rupive, es la sensación que percibimos por la nariz. Techapyrã, yvoty hyakuã porã, la flor tiene lindo aroma. Upéi jaguereko temiandu ñaikũmbýva, imagen gustativa, ha'e pe temiandu ñañandúva ñande juru rupive, son las sensaciones que percibimos por la boca. Techapyrã, pe merõ he'ẽ. Temiandu ñahendúva, imagen auditiva, ha'e umi ñañandúva ñande apysa rupive, son las sensaciones que percibimos a través del oído. Techapyrã, ipu porã pe mbaraka. Temiandu ñañandúva, imagen táctil, ha'e umi temiandu ñañandúva ñande po ha ñande pire rupive, son las sensaciones que percibimos por nuestra mano y por nuestra piel. Techapyrã, haku pe tataepy. Ro'ýma hína pe okápe. Péicha jaikuaave temiandukuéra. Jaikuaave ñane ñe'ẽ guaraníme. Aguyje.